Totale 5. 09, 91. Quinto giro intanto. Tira ancora. Questa manche, come si diceva. va a tacare 49,08. Pausa, eccolo qui, stesso giro, come tutto a 177. E finalmente si va. Secondo classificato, Arlati Stefano. Primo classificato, Casagrande Ludovico. E che dopo vi vogliamo tutti carichi, eh? Allora.